Un eil? Ya, mat eo? Un all, ya. Bon. Un istor-mañ zo bet skrivet e galleg gant Fañch Rebours. Fañch Rebours zo skolaer brezhoneg ba Bordal, du-hont. Goût a rit Bordal, oui. Toile de pont. Peut-être pont, mutu. Pont Kanada, ni zo brein aze, zo vont de gouiañ, sañs. Bien tresoniñ an pet milion a laka ba hennezh. Bon. Hag fe, me 'meus lakaet en brezhoneg 'vel 'meus gallet quoi. 'Vel teuit, teuit. Neuze, ya neuze ya. Te oar se ivez, neuze ya. Neuze lakaomp war se ganin quoi. Ur marv-ni, ur marv bras-ni, na kollet e dad gant e galon, c'hwitet e galon dezhañ. A fe, aet da bed all. Ha peogwir genoù bras a-walc'h, oa bet goullo ganin mont da lenn 'barzh an iliz, fe buhez un tad ma mignon quoi. A fe, oa ma korr eo c'hoant d'ober se, hein, ober se dirak tout an dud aze. N'eo ket 'vel amañ lec'h 'vez plijadur quoi, aze trist an traoù ha tout, mais enfin, 'ma ket graet ur refuz bepred. Ya, ma ya ober eo, bon. Ar fenn interamant oa zarn goude merenn tro teir à peu près, koste Lannuon amañ. Ha fe, ma zarn a ran da dont ivez. Ha fe oan bet kerc'hanier Perrin, sell pelec'h. Ha fe, nimp da vont trezek Lannuon. Ha goude etre Perrin hag hag Lannuon zo un tamm kuign aze anvet Sant-Nikolaz. Hag aze gast an hent tudo, peogwir eo eñ. Met goude pa ray a-kichen chapel e ret diskenn pe sevel un toad diouzhtu rak an eus ket da vont pelloc'h e 50. Ha fe me oa daoubennet aze gant an diskour ma dor ban iliz aze dirak tout an dud ha tout. Ha fe 'mañ kouezhet evel-just e oa ret mont dousikoc'h. Ha sa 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 sa. Met just 'ba penn all aze 'ba c'horn-tro aze e oa gendarme o tont gant ur radar. Ah, fe, a-un hat. Magasin bleu hein, tont da welet amañ. Stop, miañ, ki doa roste hein. Bras, bras 'meus gwet quoi. On ket soñjal ma gwet dre o val na bet. Ah, fe Doue. Eñ hein, ki daou viz meut hein, oa e tro e skouer e vrago hein, tro e gof, e gof. An ni, Kommandant Penneg, miañ. Ah bon, me. Gall a rit dezho paperachoù din. Ya, me, ma gavan eo, ba Foulobi zo ba noto amañ quoi. A fait me de glask hein, a fait kama garton gris, kama vermi, kama ne ben fin. Bon, ein an e gout a rit Frañs kozh, meus goullo ganeoc'h mont war roster, eo da amañ me. Eh, da lardar, ya. Sañs da vont betek 50 amañ. Ar c'hwi a oa 60 kilometr eo. Gant se, ret review. Ah ya, me comprends, comprends, ya. Excusez-donc, excusez-donc. Bon, eh ben neuze, penaos zo d'ober, me hag ar me zo prestet me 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 zo mont d'un interamant neuze, tad ur mignon zo marv hag ret eo hastañ. Ah, me amañ 'vit amzer. Mar eo marv, un den marv n'eo ket prestet ken da vont d'an toull. Neuze kemeromp hom amzer. Met nann, mamm ne gomprenet ket, met me 'meus daou mont da lenn un diskour en enor da tad ur mignon-se hag zo marv hag e ret din hastañ buan. Oh, miañ, dousik hañ. Me miañ zo komandant miañ, komandant pennek, ya klevet 'm eus, ya 'm eus aon ur penn kalet, ya sur, ya ma ne gomprenet ket e poent din hastañ evit mont d'an interamant, hañ. Laoskit añ da vont boped. Seul me zo kontant da laoskel me vermi, me gartenn griz hag tout pezh zo eo ma en asurañs ha tout ha bezomp teuint de, de Lannuon pe de Landreger n'on ket deus berroc'h de c'had Kemerne. Nann, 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 miañ n'eo ket vet e kont. Me, me miañ zo gendarme ha 20 a so ha ma 'z klevet a bop seurt aze gant tout an dud zo esa mont hañ dreist al lezenn. Gant se me a da gemer o amzer, ret eo deoc'h dont maez eus o oto, deus o oto ha dont 'barzh un estafet aze ganemp. Met n'on dediet emaon-me pe oc'h tok pe bra. Me lâr am eus ezhomm da vont d'un interamant aze tremen poent eo din mont tout an dud zo war zo oto zamm aze. Ret eo din mont da lenn un diskour aze. Nann, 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 miañ. Deuit maez eus o oto ha demp 'barzh an estafet aze. Me soñj ti, miañ, oc'h enervet un tamm Ha met n'oc'h ket war o-unan. Ah, gwashañ se eo ar moment. Ah, me oa krog da vezañ enervet ruz aze, ha krog da, ouh, da virviñ en diabarzh aze. Ha ma zad a ket mann bet me soñj ket nebeutoc'h. Ha fe ranket 'm eus mont bopet 'barzh an estafet-se, c'hwezhañ 'barzh o biniou aze, ne oa seurt ebet evel-just. Ha fe goude 'm eus ranket sinañ ar baperenn ha tout, ha 'neus lâret din sell aze emañ. Se a raio 10 euro ha 80 da baeañ diouzhtu gant ur chekenn, mar plij. Bon, me hastomp buan ya sinañ ar chekenn-se ha karzhomp. Ha fe benn fin oa mailh Lannuon tout an dud 'vel-just oa c'hortozan evit an interamant. Ur familh a re selloù drol a divi ma person a re selloù drouk a divi o lârti me 'meus traoù all d'or goude hañ goût a rit n'eo ket chom amañ da ruzañ zo d'or. Bon. Ha fe tout an dud oa aet gant ur c'horf 'barzh an iliz ha fe pa oa kistion di lenn un diskour Fe ma tapet dizarc'hañ un tamm memes tra, lenn ma pezh ma d'ober. Bon, tremen un trev evel-se. Met boped oa chomet ur c'homandant pennek aze en tu bennak war ma fenn kwa. Oh, bloaz, bloaz war-lerc'h à peu près, ya. Oan aet da besketa koste Porzh-Gwenn aze. Me blij din mont da besketa koste Porzh-Gwenn aze. Oa ket mare bras, bras, bras aze, 90 pe n'am se, me soñj emañ, bon, n'eo ket strikt. An de granketañ pe ma dapañ ul legez bennaket 'vez gwell e se, ma dapañ un eurvelenn vo mat ivez, hañ, tout se a eo friko bennoz. Ar fe oan aet neuze 'kichen an tevennoù le dun ma welet. Hag aze zo un enezenn, me soñj dit un enez gwrac'h zo aze. Ar fe oan aet 'trezek an enez gwrac'h aze, treiñ ha treiñ ur mein, reier, bon, kar un toullad kranked zilioù aze, eo brok, bon, mat eo. Ar fe goude ma soñj, bon, da vont betek penn all an enezenn, ar fe, pa oan aet penn all an enezenn oa oa ket brav an amzer, ret eo lâret, oa ket brav an amzer. Glizh ar joa aze, oa ket tomm tamm ebet, hag bon, bihan avel oa ivez. Ar fe ne oa kristen ebet 'meto o pesketa. Ar fe pa oan aet penn all an enezenn aze, me welet ur plac'h Hag oa mikinik hein, da dennañ poltrejoù ganti hein, ha dere da klek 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 hein, oa oa savet ur chinois hein, ba Pariz hein, klek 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 tegerek tegerek. Hola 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 ha me sell ma ma vent aze da da welet ur paotr yaouank aze ober kitesurf goude aze zo nas eus parachute aze staget diwit a-c'hout war ar blankenn aze esa ober 'vel Jésus kerzhet war an dour quoi. A fe ma soñj ma on hemañ hemañ zo hardi dont amañ d'ober kitesurf hein. A fe me oa chomet da besketa klas trev. A fe dreist-tout me glevet Jetour! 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 mei! A fe me da respont Kouet e person dour! Me oa ket E Poyon gant e geizer oa bet un taol-avel brum aze a rust a oa aet da skeiñ 'barzh ar reier hein, tamm bihan pelloc'h, stok d'un enezenn. Ha hi hope Jitour, met Jitour! Chaous 'm eus ret vo dit laoskel pesketa amañ evit mont da Jitour marv. Ha fe oan aet memes tra. Ha fe pa 'ma gwelet penaos oa stad ar paotr, ar paotr yaouank aze troigellañ a-peu-près. Welen oa glajet ouzh e benn aze, gwad tiverañ ha hi oa pennfollet aze. Ret eo kas anezhañ d'an ospital, ret eo kas anezhañ d'an ospital. Da ya, amañ me, ret vo kas anezhañ d'an ospital, met penaos? Ar fe, lakaet ma vent da labourat un tamm, bon, daou stumm zo d'ober, quoi. Pe laosk anezhi aze gant he mab, met ma telefon bet ha hi mei da batterie beken. Atav digolliñ, quoi, hein. Bon, neuze ma soñj, bon, ma c'hoant da ret betek un nod aze mete kaviñ un ti bennaket dior, met c'hoazh, ha n'eus ket met touristed, aze oa Kersgourg, aze oa ket kalz a dud. Bon, n'int gale. Lâromp anezhi, c'hoant da lakaat anezhañ war ar plankenn, ha fe e vo kaset evel-se betek bord an aod. Ha fe int da vont 'ba'n dour yen aze evit lakaat ur blankenn da chom war e benn. Bouh, oa ket tomm. Ha fe int da vont war-raok, ha war-raok, ha war-raok. Ha goude, gant ur blankenn 'mamp graet ur c'hravazh, kas anezhañ betek an oto. Bon, petra oto vo kemeret? Fe da doue mei, ur sac'h oa gantañ, un alc'hwez zo chomet 'ba ar sac'h hag ur sac'h zo chomet du-hont. Neuze emaomp n'eo ket kompliket, me 'ma ur goz 205 aze un impoal quoi. Allez, Joa ur c'hof dreñv, diskennet eus kabelloù ha lakaet anezhañ evel-se. Ha fe me da demarriñ oto ha war-raok, dreuz da Lannuon da vont d'an ospital. Ha fe hi keit-se oa esa lakaat he zelefon da gargañ aze hag goude oa esa telefoniñ ha esa telefoniñ hastañ buan me, hastañ buan da ya mamm emañ war-raok me. Ha yomp, ha yomp, ha yomp. Ha fe bez fin, hi Ah, mat eo, me, ur varn zo gant se c'hell an telefoniñ, a fe hi e sakadiñ gwazh. A fe responte ket eo. Biskoazh kement-all, met neuze ret dit telefoniñ direktamant da gendarmerie. De gendarmerie, ma me. N'o ket vont da telefoniñ de gendarmerie peogwir emañ war hent an ospital. Ha yomp eus omp, eus omp omp N'eus ket de gendarme daze. Ge, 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 mei, me zo an itron Pennek. Para, ma-me. Hag o kwa neuze zo komandant Pennek. Ya, me, ah, me diouzhtu ha de stardañ war bedalenn aze, ha de vont dousik. Aio am Sant Nikolaz aze, ha te kan, soñj ma, oh ya, ya, ya. Ret eo hastañ buan, met ret eo mont gant al lezenn ivez, setu arabat deomp ober konrioù an taol-mañ. Ha fede Doue bez fin kont, eñ a tape telefoniñ dezhi, ha hi da displegañ dezhañ, dezhañ ya. Ya, met hon mab eus bet ur gwallzarvoud aze gant Kaiser. Ya, pelec'h emañ he doken? Oh, oa ket bet lakaet buan oa o fotoioù evit ur pub pe meur a bra, enfin, bern sir, quoi. Hag, bon, ha hi da lâret, ha met bremañ, hemañ nak, bezo he war-raok, ken he, ha bremañ nak war-raok, lâret eus di oa ret diwall deus an hent hag mont dousik, lec'h oa ret mont dousik ha tout se. Ha eñ lâr dezhañ, lâr dezhañ kemer an telefon. Alan, mon ma ho konduiñ n'on ket o vont da gemer an telefon, non. Me a ra hervez al lezenn, non. A fe, hi, eñ lak haut-parleur neuze, ma glevo hi santañ. A fe, lakaet son haut-parleur. Sakredi eme ar vrimi, ez da hastañ buan, lakaat un tizh aze ha da mont buan betek an ospital. Ah nann, mon-me, soñj tac'h, peogwir en a gouet da gentel di. Soñj tac'h, miañ, ma vefe ur bugel aze o treuziñ hent ar c'hwi oc'h ober 60 kilometr e plas 50, hanter dija 'pije graet 30 metr evit chom stop. Hag ouzhpenn amzer d'ar da soñjal chaous, ur bugel zo o tremen hag e ret dit pouezañ war ar bedalenn zo deja 20 segond a-benn neuze peus Richard ur paotr bihan ha me da lâret dezhañ. Ha nann mañ ma vefe ur paotr bihan o tremen patati patata. Ah e oa krog da soñjal. Bon, me a hastañ buan, nim zo aet gant un estafet. A fe nefeut. Aet Kervaria oa an estafet aet gant tout o goloioù aet tont-dro ha tont-dro. Hag e paotr ton maez eus e oto wel un zod aze. Ha me, tranquille aze. E Dorino ni ha krigin eno ha sevel-añ ha lakaat-añ maez deus an oto ha ruilh-añ aze ken oa bet kign ma vazh. Mais, mais oan ket nec'het 'blam da se. A fe, ben folle, ben folle, daou pe dri flik oa gantañ a lâr dezhañ, hey, chom tranquille, chom tranquille. A fe, eñ hastañ buan, ret eo hastañ buan, me ret eo hastañ buan. Da, ya, ya, ya. E de gemer ma oto, hest a lañs an oto. Hanta hi n'houle ket mont war-raok, ya, bouzañ oa, non vañjiñ oa, ya. Soñj tac'h, me 'm eus un oto. A fe, benn fin kont oa bet lakaet ba nest ar fed, a-benn fin oan yaï, 'n ospital Lannuon. Un toullad bloavezhioù goude, daou pe dri bloaz goude ma gwelet war TBO aze un abadenn hag e oa un mab pennek-se, champion n'on ket bremañ kitesurf. Gant se, gras din e oa bet saoteet memes tra. Merci d'ar evit bien klevet.